Tiga mbakwanie bwakire buya. Bwakire omorani. Ase amarieta angorokwa omoengineer Adams Mochenwa. Adams Mochenwa noyomo bw'abarai ba Nyamira County, oboretie ekerogo kia obosenator naende bado ndere ase ase ekerogo kia obosenator. It's very unfortunate korora esituation buna eye, rero narenge gotegerera endege ase eng'encho nero togocha twategerera buna abanto baito, namanya konyora estory yo omwana oyo ere very shocking. Konya tindarora, narora nainche egento ekenene ndakore nogoika aa. Naakera omorari esimi namotebia ang'e direction, naki mwandoreire igaa. Igo bono omokumia naki naika igaa nase eng'encho estory eye yankuna inche buna mochenwa, narora tiga ng'ike. Karibu sana. Among ebinto biria omorari ateba, narora obokonyi bwa bwango buna mochenwa ndanyare ekiagera tingonyara bionsi, na enyomba. Ase eng'encho enyomba buna momaete, naende buna batoorokirie, ibagotwerwa. Mpaka bakunire sana bagoteba ekero embura egotwa botuko ibakora boka baratenena baragamba. Bono narora tiga mbaretere amabati aya, egere babeke enyomba, naende na endagera eye, buna omoreri atebete, omong'ina na ekebarua are, bono erabasukuma amatuko make iga bamanye kwebanga. Egento nkoboria abarai bande bonsi pi ba Nyamira county, tiga babwaterane ekesi eke bakonye ekero omwana oyo asome. Nkoboria omojumbe, omogavana, omo women rep, omosenator ore obisi, this is a touching story, tiga babwaterane tobwaterane amo tosugume egere omwana oyo asome. Namshukuru Mheshimiwa Adams Mutuma kwa kufika hapa nyumbani, ametule, ametusaidia mabati, ametuletea mahindi na nyumba yetu itaweza kuwa sawa pia. Kwa hayo namshukuru. Na pia nashukuru ambao wanaendelea kutuma mchango wao, waendelee hivyo hivyo na Mungu awape hiyo roho ya kusaidia. Mimi nashukuru na nitaendelea kushukuru na kuomba Mungu asaidie pia wengine ambao wanapitia shida kama zangu. Naomba pia viongozi wengine ambao wako sehemu zingine bado hii maneno kama imewafikia, muweze kufika hapa mtusaidie, tuko na shida kubwa sana, muweze kutusaidia na mimi nisaidike nirudi shule na mamangu nyumbani abaki akiwa sawa. Naende tiga tonye kobwaterana, nonya aye omoamate, onye koroche nobwate ebito iga gose omote toraakera igoro iga, Reta tobwaterane ekiagera obokong'u obo noboito bwensi. Ekero ekenyoro kere buya, twensi nari tore buya. Ekero kere bobe, twensi nari twensi tokorete ki? Tore bobe. Tiga tobwaterane egere tokonye tokonye efamiri eye mbuya mono.